Belai belai hambai. Tini belai khe tongthok kha. Puila hambai ma rwnai chini bubagrano. Chini borok mano bubagra. Boni wansokmung bai, boni imang, boni khakamung no wansoi tini bo chwng nukha. Obo hai chwng kono wansugwi maya chini Tripura hasteni borok rok. Thani football o chini Baichung Bhutia phaikha, chini one of the best player in India. Bo phai chwng nukjak phaikha. Aphuru bahaino chini borok rok kwbangma chini sikla rok. Chwng joto sai mano football chini Tiprasa bisingo sobche chwng chini borok rok kwrwng thwngo, kaham thwngo. Abo wansugwi tini bono chini sikla rokno, chini footballer rokno teibo encourage khaina bagwi bo chini Baichung Bhutia tobokha. Abo haino hai chwng nuknai chini Lucky Ali, one of famous singer, chwng joto sai mano. Bono bo tini toi phaikha. Abo chini Maharaj ni wansokmung. Oboni bisingtwi chwng sina nango, buchina nango. Kisa chini sikla rok, je khela khainai rok, tei rwchapnai rok, tei jotto chini sikla rokno ang ma sanai. Chini Maharaj obono naio je chini sikla rokno teibo nini bai sanai strong na bagwi chini football rogo tei chini rwchapmung rogo jottono chwng jate jotto sai mano. Chini Tripura o football belai chini borok thwngnai kwrwng tei rwchapmung bahai belai chini borok kwrwng chwng nugwi tongo. Chini Surabhi ni hoite phaiwi kwbangma chini singer tongo. Surabhi ya, chini R.D. Burman, S.D. Burman. Borok bahai originally from Tripura. Sara India no sai mano. Kintu chini talent, chini je chini talent no chwng expose khai maya. Borok siya. Jotono sai mano chini Maharaj ni uddog bai. Chini singer rok, player rok tei phaikha. Abo twi chwng kwbangma sina tongo. Ani obono ani message wngnai chini sikla rokno. Jate nirok kaham khe wansugwi. Chini Maharaj naimano obono. Chini Tripura rajyo o tabuk chwng nugwi tongo chini sikla rok. Lama korojak. Chini drug chalaigo. Ganja nunglaigo. Omo hai kwbangma chini mislead wngwi tongo. Aborokno bahai teisa chwng o chini function ni bisingtwi, program ni bisingtwi chwng saklainai chini joto sikla rok. Chwng kaham khe ma tongnai, kaham khe ma chanai. Chwng drug rok avoid ma khainai. Abo bagwino omono chini uddesho, chini Maharaj wansukmani. Borokno chwng omo message ma rwnai, chini football ni bisingtwi, rwchapmungni bisingtwi, jate chini borok rok thinangni bagwi, bosongni bagwi kaham khe tongthung, abono chwng wansukmani. Haini bagwi ang puila paiphlaiya hambai ma rwnai chini bubagrano. Tei jotto chini sikla rokno, tei oro phai manjak phainai, bisi Tiprasa rok bisi bango, ang bono obono sanai, chwng wansugwi, kha kagwi, chwng ma tongnai, chwng bahaino, chwng kunu kom ya, we have enough talent, we have enough resources, chwng bahaino, chwng buino phunuk rw mano, chwng India no phunuk rw mano, we are not less than any other people. Obo hai khe chwng wansugwi chwng tini ang sanai, jottono, tei chini Maharaj ni wansukmungno fulfill khaina bagwi chwng samung ma tangnai, hambai.